wszystkich was, kochani, was, uczniowie tu zebrani, najgoręcej i najwięcej, bo jest dzisiaj święto wasze, stąd to przedstawienie nasze. Dla was dziś, nauczyciele, wymyślili wrażeń wiele. Ja zaś jestem ich fantazja, wielka jak kontynent Azja. I wam życzę też fantazji przy tej pięknej dziś okazji, bo fantazja jest od tego, aby bawić się na całego. Let's go to that.
okolicznych różnych stron, tam gdzie każdy ma swój dom, o godzinie wczesnej rano, gdy już się dobrze wykąpano i gdy śniadanie już podano, rusza uczniów grupa liczna, najedzona, sympatyczna, aby do kobylnik zdążyć i w nauce się pogrążyć. Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów. Miły puchary pod prądy, bo w domu jest kubuś, puchatek kubuś. Jutro już tu, jak to nie dziadku wrót, kubuś płaci bez trudu. Rambo i bambor, na dom płasować mu, zabawa stały gość, a przypotnij nigdy dość. To jest raz na jakiś czas. A gdy jesteś sam, no musisz mieć cztery ścian. Gdy coś ci doskwiera, to masz przyjaciela. Kubuś, puchaty kubuś, gdziekolwiek by szedł, hej, pójdę tania. Kubuś i nie ma cudu. I jutro i dziś, i ja i mój puchaty. Syrwek też wiknie na ciągniku, wiezie gnój na rozrzutniku. Zaś ołówek swym kaszlakiem popierdziela dziś zygzakiem. Droga, znowuż ma szofera. Rowerzystą mróz doskwiera. I jak ja mam się dobrze uczyć, kiedy mi zamarza mózg, płyn mózgowo-rdzeniowy. I o dziwo, nieraz z rzadka w szkołę spotka taka gratka, że Natalia ją odwiedzi. Mała Choski i Grabowski, wielkie nieba i Mielcary. Może kupi se zegarek. Pozostała uczniów rzesza w autobusach się wymiesza. Coś tam sobie opowiedzą, się pozdrowią, sznytkę zjedzą. Grupa bambrów jest zaspana, bo od samej piąty rana gnój od bydła i od trzody wywalała na zawody. Gdy tak w autobusie siedzą, coś tam sobie opowiedzą. Jestem dzisiaj tak wesoły, że nie pójdę dziś do szkoły, bo mam ważny na to powód i dam na to taki dowód. Że mi znowu życie zbrzydzi, zaleś, co mnie znowu spytzi. Albo lewar, co mnie żenie zrobi takie, jak na scenie. No to gdzieś uciekamy? Może w dobre popływamy?
przemierzymy wzdłuż i wszerz. Patrzcie, zapuścimy też. Nam nie straszny żaden zwierz, co się czai w gęstej haszczy, zęby susząc w brudnej paszczy. A gdyby, ach tak gdyby, w kobelasach sprzedać ryby. Spadaj, wiśnia, ty ryboku. Karolinie dołbisz spokój. No i po turalskiej kasie. Ej, Deku, coś nie pasi? O tej wyjątkowej trawy jesteś jakiś taki dziś niemrawy. Wszystko ci z łap zleci. Dewastujesz nawet śmieci. Spadaj, wiśnia typu roku. Karolinie dałbyś spokój. Deku, a ty już w przedszkolu paliłeś faję, co? Wstrętny trolu? Dwudziestoletnią noc autobus czerwony przez ulicę mego miasta pnie. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe. Reszta uczniów zaś wesoło idzie spotkać się ze szkołą. Nie przez łąkę, czy też targ. Droga wiedzie ich przez park. Idą dzieci zatrwożone. Patrzą w jedną, w drugą stronę. Chcą do szkoły, tylko dotrwać, byle nikogo nie spotkać. Ale park nie po to jest, aby wszystko było fec. I spotkali wielkie dziwo. Stwór ten sklepem się nazywa. Dziwnie, czaźnie ich na piwo. Zostali Olszmen z Wolkiem. Pozostali poszli dalej. Tuż za sklepem jest centrala. Każdy ją omija z dala. Bo Ricardo, groźny gość, daje bambrą nieźle w kość. Dajemy nogę!
walnąłeś mnie w palec. Podpisałeś na siebie wyrok. Kibel z mechamy. Nie taki straszny Ryszard, jak go malują. Po prostu lubi, jak uczniowie kują. Jak będziesz pilny z mechanizacji, to dotrwasz do ostatniej stacji. Ledwie Rycha ominęli, a na smoka się natknęli. Kobylnicki smok. Mieszkam w parku setny rok. Mówią tutaj na mnie zyga, co od szkoły się wciąż miga. Niepotrzebne mi nauki, żadne kwity, żadne druki. Po co wam do szkoły gnać? Chodź ta ze mną wińsko chlać. Smok, stary smok, mam już kibel setny rok, tak długo, że to szok. Nie skończyłem szkoły, bo mam ją w tyle to. Mam poza tym we łbie pstro, bo jestem już po. Nie skończyłem szkoły, bo mam ją w tyłku to. Zamiast szkoły wolę luz, bo lubię luz bluz. Wy nie kończcie szkoły, bo skończyć ją to jest dno. Zamiast szkoły wybierz luz, bo git jest luz i szluz. Ze mną na wagary idź, wino pić, fajnie śnić. Zamiast szkoły wybierz luz, bo luz jest na plus. Nie wiem, który z uczniów naszych się tych strachów nie przestraszył, ale dzielnie i wesoło idą spotkać się ze szkołą. Już minęli kawał drogi, nagle, cóż to? Z lewej strony leży jeleń potrącony. Jestem Jarek, Wagarowicz. Potrąciła mnie Markowicz i uciekła z miejsca zbrodni. Niech Henry za mnie modli. Wy wyszlijcie pogotowie, bo Grażyna im nie powie. I nie idźcie tam do szkoły, bo te wszystkie profesory to są same potwory. Tak jak mnie, rozjadą was. Wojarkę, bo już czas. Zadzwonimy tam z komórki. Idziemy dalej, o przyszłość. Lecz niektórzy z nim zostali, ci co nabrać mu się dali. Inni w sobie się zebrali i się dalej pokulali.
doszli aż do biblioteki. A tam czarnoksiężnik taki już znienacka na nich dybie. Tak się dzieje na tym świecie od stuleci. Komu śniło się o rybie w pobilnikach? Tobie wiśnia? Ty obwieś, ty hultaju, degur, a ty znów na haju? Sylwek, gdzie jest? O. Sylwek to jest człowiek swój. On po polach wozi gnój. Cóż, łobuz, cóż, hultaj, już odwagi wam nie staje, aby w nosie mieć te pudę zakłamanie i obłudę, by wagarów zakosztować, by w przyszłości nie żałować. Czarnoksiężnik mówi wam, w szkole siedzi tylko ham. Wyście mili i wspaniali. Każdy chyba fajkę pali. No. Żaden piwka nie odmówi, co? No. Potem jeden oraz drugi będą się zabawiać mile na imprezce, co? Ale słuchajcie, w szkole nie ma nic takiego. Wierzcie, a więc za mną. Chodź, kolej, chodź. Tak się dzieje na tym świecie od stuleci. Potem tylko są to albo księgi wcieli. Tak się od stuleci dzieje, że istnieją czarodzieje. Więc my musimy ci kochać. Będziesz tak. Poszli za czarnoksiężnikiem. Degur, wiśnia i pewnikiem sam ołówek i mielcarek. Ten, co szybę zbił za karę. Reszta znów do szkoły bierze, bo w naukę bardzo wierzy. Chcą uzyskać tyle wiedzy, by sąsiedzi i koledzy byli wręcz oszołomieni, zachwyceni, ogłuszeni. Już do szkoły się zbliżają, już za klamkę się chwytają, aż tu nagle bez ogródek wyskakuje krasnoludek. Thank you.
Mam fajeczki oraz piwko. Mam telefon z pozytywką, który dzwoni mi bez przerwy, szarpiąc wszystkim belfru nerwy. Dam wam również radę swoją, w jaki sposób być na haju. Po czym czujesz się jak w raju. Sięgaj do gwiazd, mój mały. Sięgaj do gwiazd. Już przyszedł czas. Wagaru, zdobędziesz świat. Świat cały, gdy przyjdzie czas. Sięgaj do gwiazd. Można to zakończyć tak. Kopa dostał głupi skrzat. Lecz fajniejsze jest to, że uczniom się po prostu chce bywać w szkole dziarsko, dumnie, niekoniecznie jednak tłumnie, bowiem już do samej szkoły niedobitki trzy dotrwały. Inne się powykruszały. A dotarli Ewa, Bartek oraz Sylwek, Polak mały. Wszystkie trzy potem na zmianę w szkole dyrektorowały. Miały bardzo piękne życie w Kobylnikach, jak w Madrycie. Stało z tymi, co do szkoły nie trafili i gdzieś w parku zapodziali. Na roboty wyjechali. Bardzo ciężkie i niemiłe. Tlnąc jak krzepcy klepią bidę, przeklinając każdą gnidę, co od szkoły ich odwiodła, jaka to jest gnida podła. Słowo, Na wnuczkę się dowiało!
stresem rzucić to wszystko dla tej roboty, ja dla dziewczyny. Look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten.